Haimena je tingchua ma i, zai kelum. I Awang Riame ne nemai ’ndi keu zi 30 tingkum 2026, bamai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Manipur Noney District ge ’nzenai ’ndi keu zi 29 sum mai ge Nagame keloa reime, Naga Village Guard, NVG menai Indiaram reime security personnel sipaime kakge gimi kakap lei ze kacheu de lei. Zai chige gimi kakapbe gene mina hangkat chai di zai hangmengeume kahezam lei ze sa lei. Mina hangmengeume kahezambe ruage Nagame keloa reime NVG merunne mak ze security personnel sipaime mina hangna du kahezam de lei ze sa lei. Zai chige mina hangkat chai dibe peu ze Nagame keloa reime NVG kau lei ze kacheu de lei. Chai dibe peu zi petingkum 22 Lenbilung Riamei zai pa ze Longmai Noney Bazar ge bam kau lei ze kacheu de lei. Pechu kap hezam gai beibe gene pa kahezambe gene i pelak ti ze chai di lei ze sa lei. Zaine chige security forces sipaime mina hangna kahezambe ze Central Reserve Police Force, CRPF gu Cobra Commando sipaime mina hangna lei ze kacheu de lei. Head Constable benai Constable zai mina hangchum ze NVG, Naga Village Guard members kau lei ze kacheu de lei. Chige kahezambe mina hangna Cobra Commando sipaime hezam tew ’mpia ma leuse du mina hangchum NVG members ma hezam tew sang ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chi reheuki point ramme ne teleu chi lak ti ze Imphal teleu ra hangge pungtat ra hang numai lei ze kacheu de lei. Zaine local sources ne sa ze CRPF gu Cobra unitme bau ne ’nzenai sum mai tingchu sun ge Bitiang keloa Tupul Subdivision ge bambe NVGme training peibe bam camp ge operation tew lei ze kacheu de lei. Zai chigene NVG menai security forces sipaime kakge kakap de lei. Chigene mina hangmengeume kahezam lei ze cheu zai mina hangkat NVG members kau chai di de lei ze kacheu lei. Zaine chige operation tew rabe ziegene Bitiang Tupul Longria lui keke ze kahelakbe communication network ze nam ze kamtu ’ndi lei ze kacheu de lei. Sipai kereime security zai Cobra personnel sipaime mina ge kim ze lang gai bei ze kakeleube patbe chângge du wangdu ta ze bam rei lei ze kacheu de lei. Kakeleube patbe ’nsa zai operation tewbe ’nsa seu lu blo ge Joint Tribe Council, JTC Working Committee, Manipur ne anui Naga zai Zeliangrong hezatme bambe, Inpui Liangmai Rongmai zai Zeme hezatme bambe Longria leine ge ze keloa ze indefinite shutdown tew ra hangge kamkeu gai bei ze tew la lei ze cheu de lei. Airunne mak ze ’mpui himdi National Highway ramme du tew nam ze la lei ze sa lei. Police benai security agencies lam gene nakaria changbe mâ du detail official statement ze kakeleube pat zai gimi kakap lam ge liapat marei lei ze du kacheu lei. Zai JTC Manipur Working Committee ne sa ze neka anui Naga Zeliangrongme bambe Longria leine ge indefinite shutdown tewbe ze ’nzenai Bitiang keloa ge Naga Volunteer Groups, NVGme je kapbe benai tetibe peikeu zie 13 mai Naga Zeliangrongme mina hangserukme je deichen dibe dedeu gene lei ze kacheu de lei. Zai ’nzenai Bitiang keloa ge kakeleube patbe tedeu ge JTC Manipur Working Committee ne sa ze security forces sipaime benai chige ZUF Zeme du kaherua kau lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Noney District Zeliangrongme gu heram Bitiang keloa ge ’nzenai sum mai tingchua ge kakeleube patbe tedeu ge zai CRPF gu unit Cobra sipaime ne Naga Village Guard, NVGme je kapbe tedeu ge the National Socialist Council of Nagalim, Government of the People's Republic of Nagalim, NSCN-GPRN ne du penui lung makbe sam ze chichang gai de lei. NSCN-GPRN ne sa ze ai security forces sipaime ne deikakeleube za lun lakbe lei ze kacheu de lei. Anui Nagame mi gu heram rei ra hangge zai ’nggum ra hangge pa ’nzei lak kau lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Mokokchung District Upper Penli Ward kacheube bam ge ’nzenai sum mai tingchu sun ge hemei meibe gene mina hangchum ze mei ne meichim di bro ge pe sipeu nai pe kina du bam lei ze kacheu de lei. Pe pui dua rescue teamme bau ne i ne ze ’nri pat lu de lei. Hemei ne meichim dibe gene kagene mina hangna pe sipeu nai pe kina chige hemei meibe gene chai di de lei ze kacheu de lei. Zai local sources ne sa ze chige hemei meibe ze tingchu ’nchat 12 pi mak na ’nchat 1 hi riak ge gu lei ze kacheu de lei. Aime bau mina hangchumme ze ali Sopore Manipur keloame lei ze kacheu de lei, chige rent pei ze bam ku lei ze sa lei. Hemei mei lube chang ge chipau ning ge bamme ne kelo ze ’nripat ra hangge tew de lei, pe pui du ’nripat lu ze reheukime teleu ra hangge lang gai ’ndi de lei, kagene pe sipeu nai pe kina du za ’nripat ri di ze chai ra hangge chang di de lei ze kacheu de lei. Chige hemei mei lube chang ge du ting ze ruibe sau mak, hemei du meikeu dai ra hangge hing dibe ziegene, zai State Disaster Response Force, SDRF me du ’nchat kena pi gene wangchang lei ze kacheu de lei. SDRF mi hangsame du tuli ge disaster response hangge lang gai ’ndi, zai tingchu naimik pat mak ge aime bau du chige operation tew ra hangge wangchang lei ze kacheu de lei. Sub Divisional Police Officer, SDPO du bebam ge wangchang lei ze kacheu de lei. Peupeu ze tingchu ’nchat mengeu pi aigum hi gene chige pe sipeu nai pe kina du ze penai gu chaipum ze ngaudau lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam District kecham cham ge na kariat chang ze tingrui ze hedui nai bik ze saukeu mak la rei lei ze kacheu de lei. Mina 68 gene 75 ’nzenai ’ndikeu zi 29 sum mai riakchangbe ge Assam lui bam kecham cham district ge dui naibe gene mina chai chang de lei ze kacheu de lei. DRIMS ge Assam Flood Report kachibe peipat kakdaibe ge na kariat chang ze Assam district kecham cham Sivasagar, Charaideo, Golaghat, Jorhat, Nagaon, Sonitpur zaine Kamrup Metro ge hedui nai la rei lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge na kariat chang ze tingruibe gene hedui nai ze bambe revenue circle 21 ge kelo 622 la rei lei ze acheu de lei. Hedui lu ka'nchibe ne penui ki teitan di ze, zai hedui naibe gene penui ki naichim di ze, zai hedui naibe gene penui ki tew'nsia di ze, penui ki bam hangge du ’ngga ze, bam gai rabe bam du ga ze lunghereu ze bamme mina 3,32,639me la rei lei ze acheu de lei. Chirunne mak ze helu tâtewme ne helu tew gaibe cropland tew'nsia ndibe ze du 45,341.98 hectares tew'nsia chang de lei ze acheu de lei. Relief camp zai relief distribution centre ai dui naibe district ramme ge na kariat changbe teitatew ze bambe ze du 115 riâ teitatew ze la rei lei ze kacheu de lei. Tingrui ze hedui naibe gene penui ki tew'nsia ndi ze penui ki hangge du ’ngga ze bam gai rabe bam du ’ngga ze relief camp ge zena bambe ne ka 32,467 riame bam la lei ze kacheu de lei. Namai lut ge Assam ge tingrui ze hedui naibe ruage du siakantewbe ze Sivasagar district ge lei ze kacheu de lei. Sivasagar district ge namai lut ge henaikum tingrui ze hedui naibe gene ziemmena chai dibe ze du mina hangsena chai chang lei ze du kacheu lei. Zaine Assam gu government ne henaikum Assam ge tingrui ze hedui naibe gene chai dime ki kelak hangge kecharangkâng kangabe compensation pei ra hangge du kamkeu gai de lei. Pe suage lak 4 mina hangkat ge chai dime hang pei ra hangge kamkeu gai de lei. Leuse du ’nzenai sumai ge mina 75 chai chang dibe ziegene lak 9 pei ra hangge kamkeu gai kakdai lei ze kacheu de lei. Chipau ruage lak 4 ze government lam gene zai lak 5 ze Chief Minister Relief Fund lam gene lei ze kacheu de lei. Aige hedui naibe gene chai dime runne mak ze hedui naibe gene tat gai di bam chi ta di zai wang gai ta di ze hezie 30 chang di ma aipaube compensation rangkâng ze ngau lu dui lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze hedui nai ze lungka hereume kelak lak 1 peireime hangge kanangbe ge kelo ze kecharangkâng teitatew ra hangge du lak 15, lak 15 pei gu lei ze du acheu de lei. Chirunne mak ze Assam gu Chief Minister ne sa ze Chief Minister Relief Fund lam gene hedui naibe gene penui ki tew'nsia ndibe ramme tew dai ra hangge 26 crore 58 lakhs du peipat kai gu lei ze du kacheu de lei. Zaine Nagaland Chümoukedima District ge bekage Assam Rifles sipaime bau gu gari ze nchat ze gari puiki ge IED bomb phukpatbe tedeu ge investigation lu ra hangge Central Government ne National Investigation Agency, NIA me dage bala gai nde lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge tingtia, Indiaram gu hepipaî hingde zaine National Anthem peireige sakansiabe nailattewbe zai tei henui tewme peireige kesabe pei ra hangge runne kamkeu gai de lei. Leuse du naka Vande Mataram aipau leu peireige du kamkeu gai nde lei ze kacheu de lei. Rajya Sabha gene nzenai sumai ge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Vande Mataram heleu peireige tei henui tew, tei keliang ze sakansiame peireige kesabe pei ra hangge tingkum kechum kebang ge bang gu zaine kecharangkâng zua gu lei ze kacheu de lei. Rajya Sabha kamkeu gai du ze consideration hangge naka Lok Sabha ge lang gai nde lei ze sa lei. Aigene namai ndi keu zi 30 tingkum 2026, bamai tingchua kedeirei nsa pauliabe za luai gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai ndime leine ze tuâ de lei. Haimena ze kelum.